Molweni, ndiyanamkela ku-ezaseTV-ni ngesiXhosa. Namhlanje sidibana noSiyabulela Nyathi wase-PE okhulele eWitbank eMalahleni. Uthi usebenza njengo-MC, utshate noHledi Modise, in fact ke umlobole. Uthi ke umkakhe akafuni aphangele, usebenza nzima ukuze akwazi umenzela yonke into. Umkakhe ke uthe akaceli into kuSiya, uyamenzela yonke into. uHledi uthe ingxaki abanayo kubudlelwane babo kukuphinga kuSiya. Uthi uyafeba, ufonelwa nazintombi zakhe zimbuza uba batshatile nanyani na, and uthi ke bayamhlukumeza. And uthi uSiya bathi abantwana uyamphika, and ngelo xesha yena wayekhulelwe nokhulelwa. uSiya ke uthi uyavuma, uyalingeka uyindoda naye. uHledi uthi uSiya akafuni noba aphume endlini, akafuni asebenze. Qha into embiyileyo yoba njengoba esendlini umane efolelwa zezintombi zikaSiya. uSiya ke uthi ixesha elininzi bayalwa endlini ngoba ubeke waya kwezi gigs zakhe. Leyo yingxaki enkulu, akakwazi nophuma ayothenga ama-chips neetshomi zakhe. Uthi ke udikwa nakukuba uthi ebuya kwezi gigs zakhe ngapha unyathelwa ngabantwana, ngapha ngumfazi uyamngxolela. So wafumana umntu ke ozomenza uba alibale yonke le nto eyenzeka endlini. Ufike lo mntu kuye wenza kwakhona ukuthula, kanti yena uhlele eziva ngathi ukwindudumo. Bahlangene ke noMseleku. uMseleku uthi ubone umntu ohluke kakhulu kubantu aqhele ubabona. Umbuzile ke uba ufuna amncede ngantoni. uSiya uthe ke unengxaki endlini nomfazi, unabantwana ababini, but ingxaki umkakhe kayiva eyoba ufuna omnye umfazi. That's why ecela yena angenelele. Isizathu sakhe ke sofuna isithembu luthando nje alufumene ngaphandle, akho nto etheni. uMseleku uthe ke xa ezithethela lo mfo uyakhawulezisa xa ethetha, and uthetha isilungu kakhulu. Umenze ngathi isilungu uyasazi kanti yena akasazi. Ubuziwe ke uSiya uba usamthanda na umfazi wakhe. Uthe ewe qha ngoku kuba esazi uba kukhona omnye umntu akusekho mnandi, kodwa ke uthi akafuni ukohlukana nomfazi wakhe. uMseleku uthe ke xa umntu ethatha isithembu kufuneka abe nalo ixesha lomkakhe, abe nalo ixesha locantsi, abe nayo imali. Uthi uba unazo ezo nto uzokwenza kanjani. Ubuziwe ke uba uyasi-understanda noba isithembu sidingani. Wathi sidinga isibindi nendoda estrong ezokwazi ukukhusela abafazi bayo. Wathi ke nemali ngaphezulu. I-girlfriend ke igama layo nguBuhlo wakwaSangweni, una-22 years. Uthi bajole for 2 years, and yena wayengamazi uba utshatile, usandova, and ubhilive ngoba kude kuthiwe kukhona umntana wesibini omithiweyo, kwangona yaziyo ke loo nto. Uthi ke bangabantu abathanda ukuzikhupha ke baye kwi-Mall of Africa. Ubuhle ke uthetha kakhulu uSiya, kodwa iyamchaza yena loo nto. Uthi ke ubuhle uSiya zange wake wathetha ngomfazi wakhe kuye. uMseleku ke uye wamncoma ke uSiya ethi indoda ngoba akahambi ehleba or ethetha ngomfazi wakhe ezintombini, umothulelo mnqwazi kuleyo into. Uthi ubuhle ubezifumana ii-calls from unkosikazi, and uSiya ebemphika xa ebanjiwe athi abajoli ke. Uthe ke uMseleku uyamncoma uSiya ngongathethi ngomomkhulu ezintombini ngoba loo nto yiyo ebulala isithembu. Ubuhle uthe ke yena uzoyihlonipha i-decision kamomkhulu. Bafikile ke apho akhoyo umomkhulu. Uthe esathi sanibona uMseleku wathi uSisi yebo and goodbye, waphakama wabashiya apho. Washiyeka emangele ke uMseleku ethi uqaphela nentoba uSisi lo unxilile. Bathe bengaphandle, hayi ke wonda ngoSiya ke uSisi embetha emxelela uba makamgoduse. uMseleku yena uthe laa nto ibithethwa nguSiya yoba akonwabanga ekhaya uyayibona nantsi ivela. Uye wade wambuza ke uMseleku umomkhulu uba akakuphethanga kakuhle nalo mfana. Wathi omnye nakancinci, banomntwana ona-2 years kodwa akaye ekreshi, akabathengeli impahla,
uthi akanamali, akanandlu, bayarenta, uthi into anayo egameni lakhe ile moto efayo. So uthi if efuna isithembu uzosondla ngantoni. Uthe uMseleku esabuza uba ezi zinto azenzayo azikuphathi kakuhle na, wavele werhuthu ifowuni usisi wathi ucela ukumbonisa enye into. Wamxelela ke uba uye wangena kwifowuni yakhe wafumana iifoto zamantombazana, babale bade bafika ku-19 ke, ethi zikhona nezinye nee-private parts eziyinqwaba nevidiyo elele nomntu. Uthi abanye uyabazisa kwakule ndlu yakhe ogqiba abafote, omnye umfote sebhafini, and uthi ulala namantombi phambi konyana wabo ona-2 years, ogqiba afote ubhuti. Uthe ke utshaya nee-drugs ngoku usiya. uMseleku uthe xa ezithethelela ubona kungcono usisi abuyele kowabo kunale into bamnike kwaloo lobola yakhe nakakade lo mfana. Uthe ke uMseleku akafuni ukuzenza iingelosi, uzibonile iimomosi okanye iinkomo njengoba ephila indoda, kodwa uthi zange wazibona ezininzi kangaka oko wazalwa. Uthi usiya akalunganga, utya kwasani adibana nayo, akakhethi. Uthi lelona phupha elibi angazange waba nalo uMseleku. Usisi oko ethi ke let's go uyaveza ii-photos akemanga. Uthi abanye ubafotela emotweni ngoba le moto uyithenge ngoku bobabini, wayengenamoto, engena-underwears, engenasihlangu, beqala ukujola. Uthe ke xa embonisa lo sebhafini wathi uMseleku ayinguwe lo, wathi usisi no, wathi emdunusela kwenzela ambonisa isayizi yeempundu zakhe nezazibona pha. Uve wahleka ke uMseleku obekade elusizi yena kuqala zezi zinto azibonayo. uMseleku ke uthe amadoda xa ezazi uba enza amanyala kungcono angawubizi Mnakwethu, not unless umuntu ufuna ukwakha umzi yena uyasihlonipha and uyasivikela isithembu. Usisi ke uthe akasamfuni usiya and uthe ufuna nje amondlele abantwana. Watsho ebuza ke uba uphi ke uyolanda. Wabhideka ke uMseleku ligama wathi uzombiza. Uthe usisi makabizwe uyolanda noSiya beze kuye azobaxelela ukuba bangenza nantoni na abayifunayo kodwa ahoye abantwana bakhe. USiya ke oko ebemele ngasemithini emva koba ebethiwe. Uye waphuma ke uMseleku ebuyela kubuhle emxelela ukuba bagxothiwe. Wambuza ukuba usazoqhubeka na noSiya. Uthe ubuhle uzova kuSiya uba bathini, batsho bemka. Umbuzo kaMseleku ke kubuhle uye ukuba uyamthemba na uSiya. Wathi usisi ewe uyamthemba kakhulu. Enkosi, cela siqhubeke, subscribe, siphinde silike. Bye.